Kwase kuba nokuthula kangaka nje uyazi mase kunokuthula nje kuyabheda nje kuyabhora endimeni akufuneki nje ukuthula endimeni tjatha ugodo awuvunomgolo awuvunomona uzama ukubhidliza impucuzeko ngibhalile lapha ku Facebook ngakunyela uzama ukuqeda nyanga impucuzeko awuvunomgolo ya uzama ukubhidliza impucuzeko siyakubona laphana usukhanda itiyana lakho laphana kwashipha intuthu laphana kwashipha intuthu lapha kwaNongoma usukhanda itiyana lakho laphana ubhoshisa abantu ezihlahleni laphana ubhizi ungcolisa imoto zethu ngedust nangodaka lapha kaNongoma kuleli tiyana lakho oliqalile laphana uyabona uthi every year uzoyenza leyanto leyana ukuthi usibizele kwaNongoma ukuthi siyobhosha ezihlahleni amasimba leyanto leyo iqale lapha kwaNongoma thuvi leyanto lomcinjana wakho nuka isihlama lapha uqalile amasimba nje leyanto leyana uyabona angazi mina ukuthi wena tjata usanganiswa yini njengoba usangana nje uhamba ulilabatheka nomkhaba wembongolo la uhamba ulilabatheka nekhanda lempongo amasimba lento yenza ukuthi manje wena uthi wena usuhoxile kwimpucuzeko uzama ukubhidliza impucuzeko manje ngalesi siqoqoqoqo setiyana elinuka isihlamo oliqale lapha kwaNongoma kwashipha intuthu yabona thina singomakhanya sokutshela tjatha ugodo ukuthi uyasangana wena mfana uyahlanya nje ekhanda lakho ugcwele ushatini ugcwele upelepele kuleli khanda lakho elikhulu elisiphomoliya elimiswa kwempongo tshelwa ithina ke manje utshelwa yinsizwa utshelwa udinsi dindiliza ukudinsi yakho sidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe theke santi ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo einsizwa sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo kuphama phamba izinqe zesidudlu mayibhansiwe utshelwa ude ngezilokuncinda inkunzi emava vihloma ihlasela ingqongqo enqondo enqobe ngoqhashaqalo ogqokweni abaqobela amaqatha seqolo maqede baqhaqhazela hlehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede banqubusela abomaqina sabaqatha nisingqondo zobuqili kubhonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanye kwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha utshelwa yimina igalgove eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude bigangi igulukude ke emgodini obugujwe omaligaju ngogandagando nogada abayigada Kunhlala amagqozo untombi zangigqozela usibindabindana ugilogunya umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma kubaba loka ngiqhiza iqalana Tshelwa yimina ha uyadlala wena utshelwa zinsizwa manje uyasangana tjata yabo wena mfana nopelepele wenza lento eyenziwa untuntsula la waqala isiqoqoqoqo sedust laphana into ubona ukuthi uzama ukumaka iAll White Spring picnic shame niyoyenzani yakho untuntsula ngapha ufaka imali emasendeni ukuthi ayomaka iAll White kaKhuzana wena ngapha ufaka imali emasendeni ukuthi imaka impucuzeko ilabafana niyasangana nihlanya ngempela nina zisha nisanganiswa yini ngempela ninamgodoyi nina uyabo wena untuntsula nimsangano nje emakhandeni aniphilile ninabafana yabo aniphilile ngempela emakhandeni futhi yabo njoba nginitshela nje bafana bami ngeke nize nenze lutho ngeke nibancane ngeke nenze lutho nitshelwa yithini omakhanya onenkinga nalento engiyishoyo ngithi mina onenkinga nalento engiyishoyo kade inja uyangidakelwa shit man